mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab ampunan bagi segala dosa, dan dengan ini Allah mengabulkan segala hajat. Dan kita berdoa agar Allah menghidupkan hati-hati kita dengan iman dan takwa, dan menyelamatkan kita daripada segala musibah, daripada segala bala dan bencana dan azab di dunia dan akhirat, dan bukakan bagi kita kefahaman dalam agama dan taufik yang mana dengannya dapat kita melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Mudah-mudahan Allah matikan kita dalam husnul khatimah dan mengumpulkan kita bersama Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pada hari kiamat nanti. Amin ya rabbal alamin. Maka pada pengajian yang lepas kita sedang membicarakan ayat 164 dengan 165. Maka ayat-ayat ini menerangkan kepada kita tentang nikmat Allah Subhanahu wa taala kepada manusia. Apabila Allah menghantarkan kepada mereka para nabi dan rasul, maka menghantar nabi dan rasul ini adalah nikmat yang besar. Sebab dengan datangnya seorang nabi ataupun rasul, manusia kenal akan Allah Subhanahu wa taala, dan manusia mula mempelajari akan agama Allah Subhanahu wa taala. Maka ini adalah nikmat yang besar. Dan di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa taala menceritakan kita banyak kisah-kisah para nabi dan rasul. Ini yang kita baca ayat pada minggu yang lepas, pada ayat 164 firman Allah Subhanahu wa taala, fa'audzu billahi minasyaitonir rajim, wa rusulan qad qasasnahum 'alaika min qabl wa rusulan lam naqsushum 'alaik. Jadi dalam ayat ini Allah mengatakan para rasul yang kami telah menceritakan kepada kamu, dan ada rasul yang kami belum lagi menceritakan kepada kamu. Kita lihat dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa taala dia menceritakan kita tentang kisah-kisah yang lama. Di sini kita ada perkataan qasas. Qasas ini dalam, kalau diterjemahkan dalam bahasa kita panggil cerita. Yani Allah Subhanahu wa taala menceritakan, yani cerita-cerita yang benar. Dan mempelajari sejarah melalui cerita ini sangat penting. Perkara yang penting. Islam menekankan kita mempelajari sejarah. Jadi apabila kita mempelajari sejarah, maka kita akan lebih memahami keadaan yang kita tinggal pada hari ini. Jadi kita lihat dalam Al-Quran, Allah menceritakan tentang Nabi Adam AS. Nabi Adam AS merupakan manusia yang pertama. Maka tidak ada orang yang akan mengetahui apakah kisah manusia yang pertama, melainkan Allah Subhanahu wa taala yang menceritakan kepada kita. Maka kita mengetahui bagaimana Allah Subhanahu wa taala menciptakan Nabi Adam AS. Dan apa hikmah di sebalik penciptaan Nabi Adam AS sebelum wujudnya manusia. Allah menerangkan kepada kita, dia akan menciptakan di atas muka bumi seorang khalifah. Jadi malaikat yang ini tidak, malaikat mengatakan, bagaimana ya Allah engkau menciptakan satu orang yang akan melakukan fasad dan akan menumpahkan darah. Maka ini sesuatu yang berlaku pada zaman dahulu. Kita tidak mengetahuinya. Kita belum lagi diwujudkan. Semua manusia belum lagi diciptakan. Allah Subhanahu wa taala menerangkan kepada kita perbicaraan kepada malaikatnya. Dan apa yang dikatakan oleh para malaikat.
Selepas itu Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan Nabi Adam AS dan menciptakan seperti Nabi Adam AS Hawa, isterinya, dan melarang mereka daripada makan daripada buah yang dikenali sebagai pokok ani khuld. Sebab iblis datang kepadanya mengatakan, "Ya Adam, tidakkah engkau nak hidup selama-lamanya dalam jannah?" Sebab Nabi Adam AS ini hidup di mana? Bukan di atas muka bumi kan? Asalnya di mana? Asalnya di syurga. Dan syurga ini perkara yang sangat luar biasa. Segala-galanya wujud. Tak perlu nak bimbang. Tidak ada kepenatan dan tidak ada stres. Segala-galanya nikmat. Tidak ada masalah. Maka datangnya iblis mengatakan, sebab ini Allah melarang kau makan daripada buah ini supaya engkau tidak menjadi selama-lamanya hidup dalam syurga. Tapi kalau engkau makan, selama-lamanya. Jadi apa jadi? Agak-agak Nabi Adam makan ke tak makan? Dia makan yang daripada buah tersebut. Begitu juga dengan isterinya Hawa. Disebabkan itu maka mereka diturunkan ke bumi ini. Hari ini tanpa yang ini kisah ini kita pun tak tahu kenapa manusia di atas muka bumi ini. Ini sebab ini daripada hikmah ni. Ada sesuatu peristiwa yang berlaku yang menyebabkan keturunannya semua di atas muka bumi. Ini yang menunjukkan kita sekarang ni atas muka bumi ini sekarang. Dan Allah Subhanahu Wa Taala menerangkan musuh yang sama akan bersama kita. Dia masih ada lagi. Dan dia akan melakukan perkara yang sama untuk menyesatkan kita. Seperti mana dia mewaswaskan kepada Nabi Adam AS. Begitu juga dengan keturunan Nabi Adam AS. Maka ini adalah qasas. Ini dikirakan apa? Dalam bahasa Arab kita panggil qasas, iaitu cerita. Dan dia berkait dengan sejarah. Selepas itu kita lihat dalam Al-Quran Allah menceritakan kita tentang Nabi Nuh AS. Datang Nabi Nuh AS. Dan Nabi Nuh AS diperintahkan oleh Allah membuat bahtera. Tetapi bahtera dia buat yang atas bukit. Orang mengatakan ini tak betul nampaknya orang ini. Biasanya orang bikin bahtera dekat tepi laut, di atas bukit pula. Jadi orang dah cuba, kaumnya mengejeknya. Ini nampaknya dia dah gila ataupun tak betul dan sebagainya. Tetapi Nabi Nuh AS ini bersabar 950 tahun. Ini Allah mengatakan, dimaki dan diherdik. Dia mengatakan, siang dan malam aku berdakwah kepada kaum, tak ada orang yang ikut. Nabi Nuh AS mengajarkan kepada kita kesabaran yang sangat luar biasa. Lepas itu yang ini kita diberitahu ini datang apa? Banjir. Banjir yang memusnahkan segala-galanya. Baru sekarang kaum dia mengetahui kenapa dia bikin bahtera di atas bukit. Sebab banjir ini bila dia datang, dia menyeluputi yang ini segala-galanya di atas muka bumi. Dan tidak ada perkara yang boleh hidup melainkan mereka yang di atas bahtera. Tetapi anak kepada Nabi Nuh AS Allah menceritakan tidak mau naik. Jadi Nabi Nuh AS ini berdakwah kepada anaknya. Anaknya sendiri tidak mengikuti Nabi Nuh AS sebagai seorang Nabi. Maka dia mengatakan, Sa'awi ila jabalin ya'simuni minal ma'. Dia mengatakan, aku akan naik kepada bukit. Sebab bukit akan selamatkan aku daripada air. Dia gunakan apa? Dia gunakan akal, logik. Dia mengatakan kalau naik lebih tinggi, air tak boleh sampai. Dia tak tahu ini air macam mana yang akan datang nanti. Dia menyangkakan gunung boleh selamatkan dia. Sebab gunung tinggi. Dia menyangkakan mustahil air boleh naik sampai atas gunung. Tapi Nabi Nuh AS mengatakan, La asimal yaum. Hari ini tidak ada orang yang akan selamat. Melainkan yang ini, sesiapa yang Allah berkehendaki dia selamat. Jadi Al-Quran ini mengajarkan kepada kita, anak seorang Nabi juga yang ini boleh terjebak dalam perkara ini. Tidak mengikuti jejak langkah ibu bapa mereka. Dan Allah menceritakan tentang Nabi Ibrahim AS dengan anaknya, Nabi Ismail AS. Bagaimana Allah memerintahkan dia menyembelih Nabi Ismail AS. Allah menyelamatkan Nabi Ismail. Bagaimana Nabi Ibrahim AS dicampakkan ke dalam api, Namrud memerintahkan dia. Campak orang ini ke dalam api sebab dia menghina berhala kita. Sebab mereka sembah berhala, dia pecahkan semua berhala, kan kisah ni. Kecuali yang dia berhala yang besar, dia tak pecahkan.
Apabila ditanya kenapa, siapa yang memecahkan bahala ni semua, dia mengatakan tanya yang besar ni. Itu yang dikatakan oleh Nabi Ibrahim AS. Maka mereka mengatakan kau ini nak mengejek kita punya Tuhan. Jadi tidak ada cara lain nak kena bakar orang ni. Mereka tangkap dia, ikat, catapult, kasih. Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan kepada kita bagaimana api yang sifat membakar menyelamatkan Nabi Ibrahim AS. Ini adalah mukjizat. Lepas itu datang Nabi Yusuf AS, datang Nabi Yaqub AS. Lahirlah kisah Bani Israel. Sebab Bani Israel bermula dengan Yaqub. Dan Yaqub adalah anak kepada Ishaq. Ishaq adalah anak kepada Nabi Ibrahim AS. Dalam surah Yusuf, Allah menceritakan Nabi Yaqub ada berapa anak? 12 anak. Nabi Yaqub ini ada 12 anak. Daripada 12 anak ini keluar Bani Israel. Jadi Bani Israel maksudnya anak-anak kepada Israel. Israel maksudnya Nabi Yaqub. Jadi mereka ada 12 kabilah. Keturunan daripada 12 anak. Dan Allah menghantar Nabi demi Nabi daripada keturunan ini. Keluar Nabi Musa AS, Nabi Harun AS, Nabi Isa AS, Nabi Daud AS, Nabi Sulaiman AS, dan banyak lagi Nabi yang keluar daripada mereka. Dan Allah menceritakan kita kisah apa jadi kepada mereka dan dakwah mereka dan akibat mereka dan kaum, dan bagaimana laknat Allah yang ke atas orang yang mendustakan mereka, sehinggalah datang Nabi Muhammad SAW. Jadi kita lihat ini Al-Quran yang menceritakan kepada kita sejarah manusia. Daripada awal manusia diciptakan, bahkan sebelum manusia diciptakan, Al-Quran menceritakan kepada kita. Sampailah datang Nabi Muhammad SAW. Jadi Al-Quran ini menerangkan kepada kita sejarah. Sejarah ini sangat penting sekali. Dan daripada sejarah yang penting untuk kita mempelajarinya adalah sejarah Nabi Muhammad SAW. Ini dikenali sebagai sirah. Jadi kita sebagai orang Islam harus kita memahami sejarah yang berlaku pada Nabi SAW. Daripada lahirnya Nabi SAW sampai wafatnya Nabi SAW, 63 tahun. Tetapi yang paling penting adalah daripada 40 tahun ke hingga 23 tahun. Banyak daripada kehidupan Nabi SAW pada 40 tahun yang awal tidak dicatat. Tidak banyak. Tapi kita mengetahui dia berkahwin dengan Khadijah radhiyallahu anha dan dia ada beberapa anak, betul ke tidak? Dia pergi ke Syam dan dia berdagang dengan sifatnya di Makkah dan sebagainya. Tetapi apabila dia mendapat wahyu daripada Allah, maka kita lihat kehidupan Nabi SAW sampai kepada kita dengan terperinci. Jadi ini adalah sejarah yang penting. Selepas itu wafatnya Nabi SAW, datang Khulafa Rashidin, sahabat radhiyallahu anhum. Mereka mengganti Nabi SAW dalam pentadbiran ummah. Selepas ini para sahabat yang datang tabi'in. Di sini kita lihat lahir kerajaan seperti kerajaan pada awalnya, kerajaan Umayyah, Banu Umayyah, dengan datangnya Abu Sufyan dan anaknya Muawiyah dan anaknya Yazid. Selepas itu datang Abbasiyah melalui Safa al-Abbas, dan sehingga akhirnya apabila Mongol masuk Baghdad dan menghancurkan Baghdad, jatuh kerajaan Abbasiyah. Apabila jatuh kerajaan Abbasiyah, lahir kerajaan Mamlukiyah. Apabila jatuh kerajaan Mamlukiyah, datang kerajaan Utsmaniyah. Pernah dengar nama-nama ini semua? Jadi inilah sejarah yang penting. Akhir sekali kerajaan Utsmaniyah, Daulah Utsmaniyah. Sehingga khalifah yang terakhir dihentikan, khilafah yang terakhir pada tahun 1924.
3 Mac 1924, to be exact. Berkesinambungan dengan 27 Rejab. Berkesinambungan, ya. Betul ya perkataan ni? Bersamaan. Salah. Bersamaan dengan 27 Rejab. 27 Rejab ini peristiwa Isra' dan Mi'raj. Dan ini adalah perkara yang sangat luar biasa. Peristiwa Isra' dan Mi'raj ada kait mengait ini dengan akhir ini khilafah yang ini dihentikan. Dan Nabi SAW menerangkan kepada kita akan berlaku khilafah sekali lagi pada akhir zaman. Jangan kita menyangkakan khilafah dah mati, tetapi khilafah akan datang. Dan khilafah yang akan datang adalah khilafah Rashidah, bukan yang sebarang-sebarang benda khilafah. Yang dia akan datang seperti mana khulafah Rashidin, Abu Bakar, Umar, Uthman dan Ali. Khilafah seperti itu akan kembali. Bukan ini khilafah yang berasaskan dengan keduniaan, tetapi diasaskan dengan ketakwaan dan iman. Jadi ini adalah peristiwa-peristiwa yang akan datang. Jadi apabila kita belajar sejarah, kita tahu kita di mana sekarang. Kita sekarang di mana, baik jemaah sekalian? Kalau kita lihat dari sejarah, kita ini sekarang ini kita berada di akhir, di penghujung. Tapi tak terlalu penghujung, tapi penghujung. Penghujung tapi tak sampai penghujung. Boleh faham insya-Allah? Jadi kita ni sekarang yang ni berada yang ni pada ibarat jambatan daripada tanda-tanda kiamat yang ni yang pertengahan nak masuk tanda kiamat yang besar. Tanda kiamat yang besar akan datang sekarang. Jadi kita ni sekarang baru nak masuk ke sana. Jadi keadaannya sangat penting sekali untuk kita berwaspada. Apa yang akan berlaku? Apa yang sedang berlaku? Apa yang telah berlaku? Dan apa yang akan berlaku? Apa yang akan berlaku esok? Jadi Al-Quran mengajarkan kepada kita satu prinsip. Prinsipnya adalah mempelajari kisah-kisah. Kenapa mempelajari kisah-kisah sangat penting? Sebab kisah-kisah ini dia berkait ini dengan masa dan di dalamnya ada banyak pengajaran dan dia berkait dengan satu dengan yang lain. Maka Islam mewajibkan kita mempelajari sejarah, mewajibkan. Tiap-tiap ini orang Islam wajib mempelajari sejarah. Jadi kalau kita lihat kisah-kisah yang berlaku, kalau di Singapura saya menanyakan misalan, apakah kisah yang besar yang telah berlaku di Singapura? Apakah kisah yang besar yang telah berlaku di Singapura sehingga kan semua orang ingat kisah tersebut yang telah berlaku? Misal seperti apa? Singapura. Sebagai misal, Jepun masuk Singapura. Ini adalah kisah yang besar, betul ke tak? Ia peristiwa yang besar. Datang tentera Jepun pada tahun 1942. Ini sejarah, buku-buku sejarah sampai hari ini. Semua orang tahu. Begitu juga daripada sejarah yang biasa kita belajar adalah datang ini satu orang ini namanya Stanford Raffles. Datang ini pada tahun 1918. Dikatakan dia founder of Singapore, tapi ini tidak betul. Dia bukan founder of Singapore. Negeri Singapura sudah beratus tahun. Betul ke tidak? Kita ada raja di Singapura, Raja Paramiswara. Pernah dengar nama ini? Ini Raja Singapura. 600 tahun yang lalu dia dah duduk sini dah. 600 tahun yang lalu. Dan Singapura pada ketika itu trading port. Berniaga. Jadi kalau kita tak belajar sejarah, kita tak tahu. Betul tak? Kita akan menyangkakan orang Melayu di sini semua nelayan. Semua orang laut. Ini yang dikatakan sebahagian dari buku-buku sejarah. Dia mengatakan bila Raffles ini sampai ke sini, dia mendapati orang kat sini semua orang laut. Tahu orang laut? Kesian yang ni miskin. Orang laut yang ni duduk kat laut saja. Tetapi hakikatnya kita sudah ada tamadun di sini. Jadi bila kita tidak belajar sejarah, apa jadi? Kita akan hilang yang ni kita punya kegemilangan. Itu sebab Islam ini mewajibkan kita mempelajari. Kita orang Melayu wajib mempelajari sejarah Melaka, wajib. Hari ini kalau orang Melayu mengatakan saya tak tahu apa berlaku, kita mengatakan ini musibah, ini inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sebab kita lihat
Kerajaan Melaka ini kerajaan yang sangat hebat sekali. Sehingga kan orang di barat bila sampai yang ni Melaka, mereka terperanjat, lihat ini Melaka, ini orang Melayu. Di barat yang ni tak sampai itu pada ketika itu. Dalam segi teknologinya, dalam segi apa kita mengatakan sastra, dalam segi keilmuan, tidak sampai dengan apa yang orang di Melaka telah sampai pada ketika itu. Itu sebab yang ni mereka merosakkan Melaka dan menghancurkan Melaka. Sebab mereka nak Melaka. Sebab mereka di barat ini masih yang ni belum yang ni bertamadun yang ni dengan sempurna. Mereka baru yang ni keluar ini daripada Middle Ages. Jadi kita nak kena belajar sejarah ini. Kita ada sejarah ini di Melaka sebagai misal. Lepas itu kita ada sejarah Kerajaan Demak. Lepas itu kita ada sejarah ini Aceh. Kerajaan yang ini di Aceh. Singapura ini di bawah Kerajaan Aceh. Tak ramai orang tahu mungkin. Singapura ini kita di bawah kerajaan jauh yang ini sekali, yang ini Aceh. Pada satu ketika dahulu. Dan kita juga yang ini berkolaborasi ini dengan Kerajaan Demak. Kerajaan Demak, Wali Songo ini apabila mewujudkan kerajaan ini, maka Singapura ini adalah daripada yang terkuat yang bersama mereka. Jadi ini kita mengatakan peristiwa-peristiwa yang besar. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita taufik ini, insya-Allah. Baik, kenapa saya menceritakan ini? Sebab ini semalah qasas. Kita nak mendapatkan fahaman yang ini daripada prinsip ini Al-Quran. Al-Quran mengajarkan kepada kita kepentingan qasas. Kepentingan kita mempelajari peristiwa-peristiwa supaya kita tidak berbuat kesilapan yang sama. Kita baca Al-Quran ini hari ini, kita mengatakan kenapa Allah menceritakan kita tentang Bani Israel. Bani Israel ini cerita-cerita yang ini sebelum Nabi SAW, pada zaman Nabi Musa AS. Kenapa Allah menceritakan kita satu kisah yang dah 3,000 tahun, 4,000 tahun, 10,000 tahun, Allahu'alam. Kenapa? Sebab di dalamnya ada pengajaran. Dan supaya kita tak jadi seperti itu, sebab kalau kita jadi seperti itu, akibat yang sama yang akan kena kepada kita. Dan Allah menceritakan kita kisah-kisah yang baik supaya kita mencontohi. Sebab kalau kita mencontohinya, kita juga akan mendapat ganjarannya. Boleh insya-Allah ya? Jadi ini adalah muqaddimah bagi pengajian pada hari ini. Sebab saya menerangkan apa yang kita telah belajar pada minggu yang lepas. Jadi Allah menghantar Nabi demi Nabi dan Allah menceritakan kepada Nabi SAW apa yang telah berlaku pada umat-umat yang terdahulu. Dan ini adalah perkara yang manfaat hatta bagi Nabi SAW. Sebab Nabi SAW bila dia berdakwah di Makkah, apa jadi? Apabila dia berdakwah di Makkah, tak ramai orang yang ikut dia. Tak ramai orang yang masuk Islam. Maka Nabi sedih. Nabi menyangkakan dia telah gagal dalam dakwah. Dia menyangkakan begitu. Tetapi Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan kisah siapa? Allah menceritakan kisah Nabi Isa AS yang beriman kepadanya 12 orang saja. Masya Allah. Yang ni maksudnya tak ramai. Allah menceritakan kisah siapa lagi? Nabi Nuh AS, dakwah 950 tahun. Yang ikut yang ni lebih mungkin 80 orang. 950 tahun. Jadi ini adalah daripada cara tasliyah. Ulama kita mengatakan tasliyah. Dia mendatangkan kegembiraan kepada Nabi SAW. Sebab Nabi SAW merasa sedih atas dirinya yang dia telah gagal dalam dakwah. Allah mengatakan tidak. Lihat kepada Nabi-Nabi yang lain. Seperti mana engkau dicaci, dimaki, mereka juga dicaci, dimaki. Sekarang ini kita pergi kepada ayat yang seterusnya. Saya rasa kita belum habis ayat 165 ya. Sebab kita baru membicarakan bahagian yang pertama. Bahagian yang pertama seperti mana saya mengatakan, Allah mengatakan, yakni kami telah menghantarkan nabi-nabi dan rasul, yakni kepada kamu. Selepas itu Allah menerangkan apa hikmahnya menghantar nabi dan rasul itu. Rusulan mubashirina wa mundhirin li'alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da rusul
Wa kana Allahu azizan hakima. Yani Allah Subhanahu wa taala menerangkan nabi-nabi dan rasul ini mubasyirin wa munzirin. Mubasyirin yang ini maksudnya membawa bisyarah. Bisyarah ini maksudnya berita gembira. Berita gembira apa maksudnya? Nabi-nabi dan rasul ini mereka mengatakan kalau kamu beriman kepada Allah dan kamu mentaatinya, maka kamu akan mendapatkan keselamatan di dunia dan akhirat, kebaikan di dunia dan akhirat, dan akan dimasukkan ke dalam syurga, diselamatkan daripada azab. Ini adalah bisyarah, yakni berita gembira. Mundirin, memberikan berita amaran. Kalau kamu tidak beriman dan kamu melakukan maksiat dan tidak beriman kepada Allah dan mati na'udzubillah min zalik dalam keadaan kekufuran, maka segala amalan kamu tidak akan diterima dan kamu akan dimasuk ke dalam neraka selama-lamanya. Ini adalah inzar. Inzar ini maksudnya memberikan ancaman dan amaran. Jadi para nabi dan rasul memberikan berita gembira dan juga memberikan amaran. Apa sebabnya Allah mengatakan li'alla yakuna linnasi 'ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Supaya manusia tidak mengatakan kalau sekiranya datang seorang nabi kepada aku pasti aku akan beriman. Sebab manusia kalau Allah mengazabnya, apa dia akan kata? Dia mengatakan, ya Allah, bagaimana engkau mengazab aku sedangkan engkau tidak menghantarkan nabi kepada aku? Aku tidak mengetahui. Inilah hujjah, betul ke tidak? Yani Allah Subhanahu wa taala menghantar nabi dan rasul sebagai hujjah. Apa maksudnya? Cuba bayangkan, Allah tidak menghantar nabi dan rasul, tapi Allah mengatakan, aku mengetahui yang kau tidak akan beriman. Aku mengetahui yang kau tidak akan beriman dan kau akan melakukan maksiat berdasarkan dengan ilmu aku. Manusia apa? Manusia akan mengatakan, ya Allah, tapi engkau ini tidak menghantarkan kepada kami yang ini seorang rasul. Bagaimana kami nak beriman? Engkau tidak menghantarkan kepada kami seorang nabi yang menunjukkan kepada kami apa itu Islam. Maka Allah Subhanahu wa taala menghantarkan nabi dan rasul supaya manusia tidak ada hujah atas Allah pada hari kiamat. Supaya manusia tidak ada hujah. Maksudnya manusia tidak mengatakan, ya Allah, kalau engkau menghantarkan kepada aku nabi, pasti aku akan beriman dan melakukan ketaatan dan sebagainya. Maka Allah Subhanahu wa taala menghantar nabi dan rasul dan mereka juga tidak beriman. Maka inilah hujah ke atas mereka pada hari kiamat nanti. Sebab mereka akan mengatakan, ya Allah, tidak ada nabi yang dihantarkan. Allah mengatakan, ada. Aku telah menghantarkan Nabi Musa AS kepada kamu, telah menghantarkan Nabi Harun AS, dan Allah telah menghantarkan Nabi Muhammad SAW. Manusia ini tidak ada alasan untuk tidak beriman. Sebab agama telah sampai kepadanya. Ini adalah daripada hikmah Allah menghantar nabi-nabi dan rasul, supaya manusia tidak ada hujah atas Allah Subhanahu wa taala. Wa kana Allahu azizan hakima. Allah adalah aziz dan hakim. Aziz maksudnya maha perkasa. Allah maha berkuasa. Allah boleh mengenakan azab. Tidak ada orang yang dapat menolak azabnya. Tetapi Allah adalah hakim. Dia tidak menggunakan kuasanya dengan sebarang. Dia maha bijaksana. Maka dia menggunakan kuasanya sesuai dengan kebesarannya. Manusia kalau diberikan kuasa yang ini, mungkin kalau dia tidak ada hikmah, apa jadi? Dia menzalimi. Tetapi manusia yang diberikan hikmah, dia akan menggunakan kuasa dengan cara yang terbaik, maka dia akan memberikan manfaat. Maka Allah Subhanahu wa taala ala aziz dan hakim. Sekarang kita masuk kepada ayat ini yang seterusnya. Lakinillahu yashhadu bima anzala ilaik. Anzalahu bi'ilmih wal malaikatu yashhadun wa kafa billahi shahida. Maka kita lihat ini dalam ayat ini, Allah Subhanahu wa taala mengatakan Allah yang ini adalah sebaik-baik saksi.
Walaupun ini manusia tidak menyaksikan, cukuplah Allah sebagai saksi. Sebab pada hari kiamat nanti ada manusia yang mengingkari, yang mengatakan, ya Allah, tidak ada Nabi yang datang kepada kami. Manusia akan mengatakan, ya Allah, agama Islam tak sampai kepada kami, risalah Nabi Muhammad SAW tak sampai kepada kami. Mereka nak selamatkan diri mereka daripada apa? Daripada azab. Sebab mereka mengetahui kalau agama tak sampai, selamat kan? Selamat. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala menerangkan ini, Allah Maha mengetahui. Allah ini bersaksi sama ada ia sampai ke tidak. Ia sampai yang ini ke tidak sampai. Maka di sini Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan, lakinillahu yashhadu bima anzala ilaik. Yani Allah Subhanahu Wa Taala bersaksi atas mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan segala wahyu yang diberikan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yani manusia tak boleh tipu Allah. Allah lebih mengetahui. Anzalahu bi'ilmih. Yani Allah Maha mengetahui apa yang Dia telah menurunkan. Segala-galanya diketahui oleh Allah dengan terperinci. Wal malaikatu yashhadun. Dan juga para malaikat juga menjadi saksi. Kita ada sebagai misal malaikat Jibril AS ditugaskan ini untuk menyampaikan wahyu. Maka para malaikat wahyu ini juga menjadi saksi atas pemberian ini Allah Subhanahu Wa Taala menerangkan akan agama kepada manusia. Wa kafa billahi syahida. Dan cukuplah Allah Subhanahu Wa Taala sebagai saksi. Jadi kita lihat ayat-ayat ini semua yang ini menerangkan kepada kita hikmah di sebalik menghantar Nabi-Nabi dan Rasul kepada manusia. Dan juga hikmah di sebalik menceritakan kepada kita cerita-cerita di dalam Al-Quranul Karim. Sebab itu adalah cerita-cerita yang benar, yang berlaku. Supaya kita mendapatkan pengajaran daripadanya dan menambahkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Selepas itu kita lihat ayat seterusnya membicarakan tentang perkara yang lain. Ayat ini yang seterusnya memulakan dengan membicarakan tentang orang kafir. Innal ladzina kafaru. Bagaimana pula dengan orang yang tidak beriman? Kita mengharapkan Allah sentiasa menjadikan kita di antara orang yang beriman. Ini adalah nikmat yang besar. Sebab kita telah mendapatkan manfaat daripada risalah Nabi Muhammad SAW. Dan risalah Nabi Muhammad SAW adalah penyambungan daripada risalah semua Nabi-Nabi dan Rasul sebelumnya. Jadi dengan kita beriman kepada Nabi Muhammad, kita beriman dengan semua Nabi-Nabi dan Rasul dan semua kitab-kitab yang diturunkan oleh Allah. Jadi ini adalah nikmat yang besar. Wajib kita mensyukuri Allah atas nikmat iman. Tapi bagaimana dengan orang yang tidak beriman? Maka kita sebagai orang yang beriman, sebenarnya kita kesiankan orang yang tidak beriman. Sebab agama belum lagi dapat mereka beriman kepada agama Allah. Jadi sebagai seorang Muslim, kita juga ada kerisauan atas mereka, supaya mereka beriman. Bagaimana kita nak menyampaikan agama ini kepada orang yang tidak beriman? Ini adalah tanggungjawab siapa? Orang Islam. Menyampaikan agama. Bagaimana kita nak menyampaikan agama ini kepada mereka? Sebab kalau sekiranya mereka tidak beriman dan meninggal dalam kekufuran, itu adalah musibah yang besar. Tetapi kalau kita menjadi sebab insya-Allah satu orang masuk Islam, itu adalah perkara yang sangat besar. Kita menyelamatkan dia daripada azab. Sebab kita lihat dalam Al-Quran ancaman terhadap kekufuran ini sangat berat. Mudah-mudahan Allah selamatkan kita daripadanya. Innal ladzina kafaru wa saddu an sabilillah qad dallu dalalan ba'ida. Di sini Allah menerangkan kepada kita jenis yakni orang kafir. Ini adalah jenis
yang dahsyat sedikit. Sebab dia ada dua perkara di sini. Pertama sekali, innal ladzina kafaru wasaddu an sabilillah. Dia bukan saja tidak beriman, tetapi dia melarang orang lain untuk beriman. Dia tidak beriman dan dia juga melarang orang lain yakni untuk tidak beriman. Dan golongan ini kita lihat pada tiap-tiap zaman ada. Hatta zaman sekarang ini kita lihat ada orang ini seperti ini. Siang dan malam itu kerja dia. Merosakkan nama Islam supaya tak ada orang masuk Islam. Sebab dia benci kepada Islam dan dia juga menyebarkan kebencian terhadap yakni Islam. Ini adalah misal orang yang tidak beriman dan dia melarang orang lain ini untuk beriman. Jadi bagi orang yang seperti ini, dia tidak sama dengan orang yang tidak beriman, tetapi dia tidak melarang yakni orang lain yakni untuk tidak beriman untuk beriman ini untuk tidak beriman seperti ini. Boleh insya-Allah. Jadi sekarang Allah Subhanahu Wa Taala sedang membicarakan tentang golongan yang tidak beriman dan melarang orang lain untuk beriman. Maka apa Allah mengatakan, qad dallu dalalan ba'ida. Mereka telah sesat. yakni sesat atas kesesatan. Yang pertama sekali mereka sesat sebab mereka tidak kenal kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan perkara yang kedua yang menambahkan kesesatan mereka adalah mereka cuba untuk menyesatkan orang lain seperti mana mereka sesat. Jadi bukan saja mereka sesat, tapi mereka melakukan amalan penyesatan kepada yang lain. Maka ini adalah kesesatan atas kesesatan. Innal ladzina kafaru wa zalamu. Dan selepas itu Allah mengatakan orang yang tidak beriman dan menzalimi. Orang yang tidak beriman dan menzalimi. Ini juga lagi satu jenis orang. Dia tidak beriman dan dia melakukan kezaliman. Jadi apa yang kita perlu faham di sini? Orang kafir ini berperingkat ya. Dia tak sama. Ada orang dia tak beriman tapi dia melakukan kebaikan. Ada tak? Ada. Ada orang ini dia tidak beriman tapi kekufurannya berdasarkan dengan kejahilan sebab dia tak belajar, tak tahu. Tapi dia tidak ada niat apa-apa, tidak baik. Ada orang yang tidak beriman tapi seperti mana kita mengatakan, dia ada kebencian kepada orang yang beriman. Ada orang yang tidak beriman, dia banyak melakukan kezaliman. Dia banyak melakukan kezaliman, dia menjadi sebab manusia rosak. Azabnya ini pada hari kiamat lebih dahsyat kepada mereka. Walaupun ini semua yang ini berdasarkan kepada kekufuran, tetapi azab Allah Subhanahu Wa Taala berbeza antara satu orang kafir ini dengan yang lain. Maka ini balik ini kepada jenis kekufuran mereka dan amalan mereka. Jadi kalau mereka melakukan kezaliman, maka dikenakan ini kepada mereka hukuman yang berat. Maka di dalam ayat ini Allah mengatakan lam yakunillahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum tariqa. Yani Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan Allah yang ini tidak akan mengampuni dosa mereka dan tidak akan memberikan kepada mereka hidayah. Tidak akan memberikan yang ini kepada mereka hidayah yang mana dengannya mereka dapat masuk ke dalam syurga. Maka Allah Subhanahu Wa Taala menutupkan hati mereka. Dan apabila mereka mati dalam kekufuran, mereka dimasukkan dalam api neraka Jahannam selama-lamanya. Illa tariqa jahannam khalidina fiha abada. Melainkan yang ini jalan menuju kepada api neraka Jahannam selama-lamanya. Disebabkan yang ini kekufuran mereka, na'udzubillah min zalik. Ulama kita mengatakan ini adalah musibah yang paling besar. Apabila na'udzubillah min zalik, satu orang itu dimasukkan ke dalam neraka
selama-lamanya. Tidak ada musibah yang lebih besar. Tapi hari ini manusia dia menyangkakan kalau dia kaya di dunia ini dia berjaya. Dia tidak mengetahui apa yang sedang menunggu. Tak apa lebih. Dia tidak mengetahui apa yang sedang menunggu. Kalau manusia mengetahui apa yang sedang menunggu, manusia tidak akan bergembira sangat. Sebab kekayaan tidak dapat membantu kita bila kita mati. Harta kita tidak akan membantu kita. Walaupun hari ini satu orang bilioner misalnya, kalau dia mati apa jadi kepada duit bilioner? Boleh selamatkan daripada azab kubur? Kalau boleh, bagus juga. Boleh pergi kepada malaikat maut. Malaikat maut nak tanya dia, mana buka di sini malaikat maut. Kita bikin satu deal. 1 juta. Tak payah tanya soalan ini. Kasih aku pas sudahlah kan. Manusia akan melakukan sedemikian. Betul tak? Dia mengatakan aku ada banyak duit, kasihlah malaikat sikit duit. Selamat daripada azab kubur. Manusia ini akan melakukannya. Tapi ini 1 sen pun tidak dapat memberikan manfaat. Malaikat ini tidak lihat kepada harta. Harta semua yang ini dimakan oleh ahli waris. Ahli waris yang happy, enjoy. Lebih-lebih lagi kalau mak bapak kaya kan. Masya Allah, dia bilang kita tak payah kerja dah, terus pencen. Kalau bapa ada $1 bilion, tak happy anak. Mungkin 2 hari pertama, okeylah nangis sikit. Kena tengok orang, kalau orang yang tak ada iman, dalam hatinya mungkin mengatakan bagus jugalah. Lebih kaya aku. Sebab satu orang ini mewarisi daripada bapa. Bapanya ada $1 bilion. Khalas, kita mengatakan dah tak payah kerja lagi. Betul tak? Tak payah kerja, tak payah apa. Hidup kira enjoy saja. Tapi kalau boros pun tak tahu ya. Kalau 1 bilion ini banyak ini. 1 bilion dia adalah 1,000 million. Kita nak bayangkan pun susah kan? 1,000 million. Perkara yang sangat luar biasa ya. Ada orang dia ada 1 trilion. Itu lagi kita tak tahu apa nak cakap. Ada manusia di atas muka bumi ini ada duit yang seperti itu. Sebab seperti mana saya mengatakan, ada orang dia print duit. Bank di tangan dia. Jadi bila dia pegang bank, apa maksudnya? Dia boleh print duit. Jadi ini kita mengatakan terus dah bukan 1 trilion lagi. Duit itu dia boleh ciptakan. Jadi apa lagi kita nak cakap? Dia boleh ciptakan duit. Jadi bila orang boleh ciptakan duit, ini lagi perkara yang sangat luar biasa. Tetapi subhanallah, Allah tidak meletakkan kejayaan manusia di dalam kekayaan. Manusia walau macam mana kaya sekalipun, tetapi manusia akan takut kepada maut. Firaun yang takut kepada maut. Betul ke tidak? Namrud takut kepada maut. Semua orang yang kaya yang zaman dahulu yang tidak beriman kepada Allah, yang banyak melakukan kezaliman, semua takut kepada mati. Sebab mereka mengetahui kalau mati segala-galanya akan hilang. Tapi mereka ada fahaman-fahaman yang mengatakan mungkin kita boleh ambil balik kita punya harta selepas mati. Jadi apa mereka buat? Bila dia tanam mayat, dia letak wasiat, tanam dengan dia hartanya sekali. Sebab kita lihat Firaun yang dekat Mesir ini, bila mereka gali balik dia punya kubur, di dalamnya ada harta yang banyak, emas. Sebab mereka ada fahaman yang mana nanti bila dah mati, kan, harta itu akan diberikan balik. Jadi maksudnya boleh pakai balik. Sampai hari ini kita ada manusia-manusia ini yang ada fahaman yang ini seperti itu. Tetapi alhamdulillah Allah memberikan kepada kita Islam. Allah mengajarkan kepada kita tidak ada perkara yang dapat memberikan manfaat melainkan iman dan amal salih. Mudah-mudahan Allah matikan kita dalam husnul khatimah, amin ya rabbal alamin. Kita berhenti di sini ya, insya-Allah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Ya Allah. Ada siapa yang